Prorok mówi, nie płaczcie nad tym, który umarł i nie żałujcie go. Płaczcie rzewnie raczej nad tym, który odchodzi i już nigdy nie wróci i nie zobaczy swojej rodzinnej ziemi. Od lat Bóg nakierowywał wzrok ludzi, swoich ludzi, na tych, którzy jeszcze nie poznali Go i mówił o tym, żeby zrobić wszystko, żeby mogli Go poznać. Od lat Bóg uczył tego, żeby nie skupiać się na tym, co jest martwe. Nieważne, czy to jest martwe blisko, czy martwe daleko. To nie jest istotne. On mówił, skup się na tym, żeby moje imię dotarło do wszystkich narodów. Chodzi, żeby ludzie znaleźli wieczny dom. Wieczny dom. On mówi, nie płacz nad tym, który umiera. Wiecie, domeną ruchu przebudzeniowego przede wszystkim jest to, że człowiek przestaje w praktyce patrzeć na siebie jak na pępek świata. O to chodzi przede wszystkim, bo nie można ruszyć do narodów, jeżeli człowiek jest skupiony ustawicznie na tym, żeby osiągnąć komfort własnego życia. To jest w ogóle niemożliwe. Rozumiecie? Niemożliwe. Od tego się zaczyna ruch przebudzeniowy. A to spowoduje, że staniesz kontra wszystkiemu, bo cała reszta będzie skupiona na sobie i piętnować cię będą za to, że ty nie jesteś skupiony na sobie. Wiecie, jest taki serial, nie wiem, czy ktoś z was go widział, Demony da Vinci. O Leonardzie da Vinci. O wierzącym w Boga człowieku, ale człowieku, który był przeciwny systemowi religijnemu. I on tam taką fajną rzecz mówi. Ktoś go pyta, czy ty ciągle musisz w swoim życiu robić coś takiego, żeby cierpieć? A on mówi, ale to jest poza mną. Żyję w prawdzie i tak się dzieje. Żyje w prawdzie i tak się dzieje. Człowiek występował przeciwko całemu systemowi Rzymu. Wtedy nie było reformacji jeszcze. Wtedy nikt nie wiedział o Lutrze, o Kalwinie. Wtedy był Rzym i homoseksualny papież. Tak było wtedy. I był ktoś taki jak on, który przeciwstawił się temu systemowi, bez względu na to, jakie ciężkie konsekwencje na niego spadały. Pooglądajcie to sobie, to zobaczycie w ogóle, że naprawdę człowiek idący za prawdą jest w stanie z każdej strony mieć opresję. Z każdej strony. Bo ten system mówi, skup się na sobie, na swoim komforcie, a człowiek przebudzenia mówi nie. Nie skupia się na swoim komforcie. Bo komfort to jest rzecz wtórna. Powiedz dzisiaj Bogu, że nie chcesz, aby choćby jedno twoje spojrzenie kierowało się na to, aby utrzymać komfort w twoim życiu. W ogóle nie martw się, że będzie ci źle. Coś ci powiem. To nie znaczy, że będziesz człowiekiem wybrakowanym. Nie będziesz. Komfort jest czymś innym. Komfort to jest stwarzanie sobie sztucznego poczucia bezpieczeństwa. To sztuczne poczucie bezpieczeństwa. Rozumiesz? Ale kiedy powiesz Bogu, Boże, odwróć moje oczy od tego, to zobaczysz, gdzie leży rzeczywiste poczucie bezpieczeństwa. Rzeczywiste poczucie bezpieczeństwa. Powiedz dziś to Bogu. To Jego plan, to Jego wola. On chce, żeby twoje życie było efektywne, nie byle jakie, nie słabe.
efektywne. On tego chce. Powiedz, że się z Nim zgadzasz. Powiedz, zgadzam się z Tobą, Jezus. Mój Mesjaszu, mój wielki, potężny Boże, zgadzam się z Tobą. Odwróć moje oczy od wszelkiego komfortu. Wiem, że jestem błogosławiony. Halleluja! Rapatela, the Lord. No wiem, że jestem błogosławiony. Uwielbienia czas, w mym duchu nowa nuta gra. Czuję, jak mój duch spala me ciało. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha krzyk. Wdzięczna za życia dar, rozpalam me ser. Uwielbienia czas, uwielbienia czas, w mym duchu nowa nuta gra. Czuję, jak mój duch rozpala me ciało. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha krzyk. Wdzięczna za życia dar, rozpalam me ser. Przeszyła, uderzyła kłam. Tyś mi Jezus dał, mój Jezus, moc i siłę mam. Uwielbiamy Cię. Prawdę słowa wykroczenia i wyplenia z mojej duszy zda. Uwielbienia czas, niebiański nut porywa nas. Akura la rapa. Przez Jezusa krew wyrwa nic nie mocy. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha trzy. Błogosławiony Ojcze nasz! Wdzięczna za życia dar, poświęcam te trzy. Uwielbienia czas, uwielbienia czas, niebiański nut porywa nas. Halleluja! Przez Jezusa krew wyrwa nic nie mogę. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha trzy. Wdzięczna za życia dar, poświęcam me życie. Tyś mi Jezus dał, mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi Jezus dał, moc i siłę mam. Święty Duchu, prawda słowa wykorzenia mi wyplenia. Tyś mi Jezus dał, Tyś mi Jezus dał, mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła w kłam. Tyś mi Jezus dał, moc i siłę nam. Prawda słowa wykorzenia mi wyplenia, z mojej duszy szła. Uwielbienia czas razem, uwielbienia czas. Gra. Czuję, jak mój duch rozpala me ciało. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z mego ducha trzy. Wdzięczna za życia dar, rozpala me serce. Tyś mi Jezus dał, mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, Tyś mi Jezus dał, moc i siłę. Prawdą słowa wykorzenia mi wyplenia. Tyś mi Jezus dał, Tyś mi Jezus dał. Powiedz to. Mocny w serce strzał. Prawda słowa mnie przeszyła, uderzyła. Tyś mi Jezus dał, moc i siłę. Słowa wykorzenia mi wyplenia. Proszę, szafary.
żywy. To tam jest źródło życia. Tam nakieruj myśli. Na źródło życia. Źródło życia. Tam, gdzie nakierujesz swoje myśli, tym one będą żyły. Gdzie one są? Gdzie są twoje myśli? Na czym? Zobacz. Przekieruj je. Bądź jak dziecko. To jest wiara. Skieruj na źródło życia. Nie jest ważne, co się dzieje na świecie. Nie jest ważne, co się dzieje wokół ciebie. W duchu jesteś żywym człowiekiem. I raz, i dwa, i trzy podnoszę z niego duchaczy. Chyba sikę, pyka, to na sam tyle rozpalamy się. Niebiański lud porywa.
dlatego, że jak się mam źle, jak moje ciało ma się źle, to do przodu mam biec. To mam biec tam, gdzie jest gęsto. Zaangażuj swoje ciało. O tym uczymy, to przypominamy. W tym mamy się gruntować. Nie ma takiego miejsca w chodzeniu z Bogiem, że nie potrzebujemy angażować całego siebie w uwielbienie. Czy się jest pastorem, czy się jest, nie wiem, liderem, mamy angażować się, mamy angażować swoje ciało. Pytanie, jaki mamy do tego stosunek? Jaki mamy stosunek do tej prawdy? Śpiewamy to, że jesteśmy wdzięczni, że Bóg swoim słowem uderzył w kłamliwe myśli. Zaangażuj dzisiaj swoje ciało. Zaangażuj swoje ciało w uwielbienie. To jest bardzo proste. I właśnie przeciwko tej prostocie człowiek często podnosi bunt. Ojcze, my w imieniu Jezusa Chrystusa przeklinamy w tej chwili wszelki bunt i wszelkie nieposłuszeństwo, które podnosi się przeciwko poznaniu Ciebie. Chwal Boga, takiego Boga, jakiego znasz, tak wygląda Twoje życie. Takiego Boga, jakiego znasz, tak będziesz Go uwielbiał. Uwielbiaj Boga całym swoim sercem. Nie jestem w stanie Ci w tej chwili powiedzieć, ale gwarantuję Ci, że jeśli spalisz swoje ciało na ofierze, jeśli dasz uwagę Bogu, a nie swoim problemom, jeśli dasz uwagę Bogu, jeśli dasz Jemu uwagę, zobaczysz, jak bardzo prosto jesteś w stanie przeskoczyć pewne elementy, które dzisiaj wydają Ci się jak Goliat. Może coś wyrosło w Twoim życiu jak góra. Rozwal tą górę. My Ci pomożemy. Wiarą, nutą.
przyjaciele, to co człowiek ma w swojej głowie, to jest albo jego wróg, albo jego przyjaciel. Tylko i wyłącznie to, co człowiek ma w swojej głowie. Jeśli człowiek w swojej głowie ma źle, to całe jego ciało będzie funkcjonowało źle. Jeśli człowiek w swojej głowie ma kompleksy, poniżenia, to wszystko w jego ciele będzie tak funkcjonowało. Taka też jest jego relacja z Bogiem. Rozumiesz? Bo może nie rozumiesz. Coś ci powiem. Jakiś czas temu w Danii zrobiono doświadczenie. Pracowano z ludźmi chorymi na depresję i dawano im leki, rzekomo bardzo dobre leki. I pewien chłopak zaczął czuć się bardzo dobrze, biorąc te leki. Odeszła od niego depresja. Miał taki flakonik, to się nazywało tabletka szczęścia, codziennie brał jedną. Nie musisz mnie podgłaśniać aż tak? To dlatego, że mnie podgłośniłeś? Mam. I on sobie brał codziennie taką tabletkę i on nawet znalazł sobie dziewczynę i żył sobie dobrze. A po paru miesiącach ta dziewczyna go zostawiła, bo stwierdziła, że on jest nie dla niej. I on tak się tym przejął, że poszedł i połknął te wszystkie tabletki, co tam miał. I zaczął się bardzo źle czuć. Strasznie źle. Doczłapał się do szpitala, który był niedaleko jego domu. Wzięto go na ojom natychmiast. Zaczęło mu stawać serce. Raz zaczęli go ratować. Rozumiecie? Reanimowali go. W czasie, kiedy odzyskiwał przytomność, lekarz pytał, co pan wziął? Co pan wziął? On powiedział, nie wiem. I któregoś razu, jak odzyskał przytomność, to powiedział nazwisko lekarza z Instytutu Psychiatrii, który mu te tabletki przepisał. Ten lekarz natychmiast skontaktował się z tamtym lekarzem. Tamten lekarz powiedział, panie doktorze, my im dajemy węglan wapnia. Wszystkim. To jest projekt placebo. Oni wszyscy uważają, że biorą niesamowitą tabletkę na szczęście. I mija im depresja. Cofają się skutki depresji, cofają się dwubiegunówki. Lekarz wrócił i do ledwo przytomnego pacjenta powiedział, proszę pana, pan wziął węglan wapnia, to jest placebo. Nic panu nie jest, pan się nie zatruł. W ciągu 15 minut wróciły mu wszystkie funkcje życiowe. Wszystkie funkcje życiowe. To, co masz w głowie, wpływa na całe twoje ciało i idąc dalej na całe twoje życie. Co masz w głowie? Jak bardzo poważne rzeczy masz w głowie, Rafał. Jak baranek mówi, proszę powiedzieć. No dlaczego nie działa mikrofon? Powtórz baranka. A jak kurka? Tak postępują dzieci. Dzieci. Dzieci są skupieni na prostych, życiowych rzeczach. Nie są skomplikowani. Nie myślą o podatkach. Nie myślą o szczęściu rodzinnym. Nie myślą o innych dzieciach. Myślą o tym, jak mówi kurka, jak mówi baranek, jak pierdzi ptaszek. Moje pytanie, co masz dzisiaj w głowie? Gdzie kierują się twoje myśli? Czy kierują się na dzieło pańskie? Czy kierują się na dzieło diabelskie? Twoja wiara albo będzie skierowana na dzieła diabła, albo na dzieła Boga. Każda twoja myśl może cię albo teraz ratować, albo cię pogrążać.
kiedy uwielbiasz Boga, bądź jak dziecko, jak dziecko. Módl się. Szapakeja, kotolore, larimela, hatanase. Nie dawaj diabłu przystępu. Bądź jak dziecko. Jak dziecko. Twoje problemy, one są daleko. Masz nad nimi władzę. Nie myśl o nich. To jest to. Pusta głowa. Pusta, pusta głowa. Marzeniami. Właśnie nadszedł ten czas. Właśnie nadszedł ten czas. To jest właśnie ten czas. Ho, ho, ho. Jesteś sterem. Ja twym żołnierzem. Nigdy nie będę. Jestem w tej armii, żyję w pełnym biegu. Nigdy nie będę już sam. Nie będę. Z tobą wiecznie unoszę się w powietrze. Zlatuję do góry gata. Z tobą wiecznie przebywam w świętym mieście. Zrodziłeś mnie z ulica. Halleluja! Zrodziłeś mnie! Nadszedł ten czas. O, to jest właśnie ten czas. To jak się bawią dzieci w przedszkolu? Z nami, z naszymi marzeniami. Właśnie nadszedł ten czas. To jest ten czas. To jest właśnie ten czas. Jesteś wiatrem, ja twoim żaglem, się siłą wyśpa. Jesteś sterem, tym żołnierzem, się z tobą wyśpa. Jesteś wiatrem.
To on podpalił cię. Bycie dzieckiem jest zdrowe. Zdrowe. Bądź dzieckiem w swoim duchu, a przyjdzie dorosłość do całej twojej duszy. To dusza ma być dorosła. Duch jest zawsze dzieckiem. Zawsze dzieckiem. Zapomniałeś, jak jest być dzieckiem? Zapomniałeś? A teraz wy pobudźcie nas do dalszego grania. A? Kochani, wiecie co? Religia ma to do siebie, że o nią się nie trzeba modlić, ona dotyka każdego człowieka. Na szkołach teologicznych uczą pastorów, jak stać przed kazalnicą, w jakiej rozpiętości rozkładać w ogóle swoje ręce. I wiecie, kiedy patrzę się na chrześcijaństwo, kiedy podczas uwielbienia się stoi tak, co to jest? Czego to jest w ogóle? Co to jest za postawa? Poddajesz się? Jeśli się poddajesz prawdzie Bożej, no to poddaj się tej prawdzie Bożej. Amen. Poddaj się prawdzie Bożej. W imię tego, że my nie jesteśmy sceną, a wy widownią, pobudźcie teraz nas do dalszego grania. Amen. Zamienić się nie zamienimy. Mur. No, może łatwiejszą piosenkę. Poprosimy trzecią. Kabina losująca zwolniła trójkę. Tu nie potrzeba... Przemku, ale ty się już przygotuj, załóż. Załóż akordeon, bądź gotowy dziś do drogi. Duch Święty jest jak wiatr. Jako od łatwiejszego chcecie? Dobra. Załóż już sobie. Jeszcze raz! Głośniej! Runą! Dla mnie za słabo. A! Halleluja! Zerwij kajdany, połam bat! O! O właśnie! Halleluja! Kiedy patrzysz na to, jak dziecko, wszystko wydaje się prostsze. Rozumiesz? Prostsze. Podoba mi się ta fryzura, to jest po prostu... W ogóle każda fryzura mi się podoba, no ale... Od razu sobie wyobraziłem Pana Jezusa w takiej fryzurze, po prostu mówię... On natchniony i młody był i jeszcze nie poznał nikt. On im dawał słowem sił, mówili, że blisko już świt.
setki śpiewały niczym chór, chcieliby królem był i krzyczał, że czas by runął mur. Alleluja! Oni krzyczeli wraz z nim: wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat. A mury runął, runął, runął i pogrzebią stać. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat. A mury runął, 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 to rewolucyjna piosenka, pogrzebią stary świat. Pamięć znali treść, lecz samej melodii bez słów nieśli milionom starą wieść, szczycąc się z tych wielkich głów. Stawiali więc potężny mit, jak wystrzał potlask i brzmiał, lecz łańcuch wciąż zlekał świt, a on gdzieś tyle wciąż stał. Wyrwij murom zęby krat, swoboda! Połam bat, a mury runą, runą, runą. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą. Odkryli magię swoich sił, stwierdzili, że to ich czas. Alleluja! Ale zgubili to, kim był ten, co miał klucze do miast. Tak powstała religia! A poboczem innych wiód, tych, co im obcy był kim. O tym, że musi wciąż stać mur i że za późno na świt. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą. Zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą. Pogrzebią stary świat. Kochani, to nie jest religijna piosenka, to jest potężne wyznanie. To jest potężne wyznanie wiary. Połącz to dzisiaj z twoją osobistą wiarą w dany temat, z którym się zmagasz. My nie jesteśmy tutaj po to, kochani, żeby odpalić jakieś, nie wiem, religijne spotkanie. Jeśli zmagasz się z czymś od dawna, potraktuj to jako zbiorowe namaszczenie, jako miejsce zdwojonej siły i zdwojonego namaszczenia. Naszą wiarą i tym, co mamy, pomożemy tobie przełamać konkretny mur, rozwalić kajdany, które diabeł założył na twoje nogi, ręce, usta, cokolwiek. Ale módl się, tak jakby od tej właśnie modlitwy, i to jest prawda, zależało wszystko. Daj temu siebie, daj temu uwagę. Od tego, jak jesteś zaangażowany, to widać, jak bardzo chcesz. Nieważne, jakie miejsce autorytetu zbudował diabeł, nieważne, jaką bramę zbudował, wiara w konkretne Boże obietnice daje nam zwycięstwo. Zwycięstwo! Norbiś, słaź za tej kamery, dawaj do przodu. Kamera może się kamerować sama. Ustaw ją tak, jak kamerzysta stoi. Kamerzysta jakiś, kamerzysta. Szaka, taraba, satara, la, rada, jaka, tara, mama. Wyrwij górom zęby krat. Zerwij kajdany. Połama, a mury runą, runą, runą. I pogrzebią stary świat. Wyrwij górom zęby krat. Alleluja. Zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą.
rewolucji twoją zrób! Serwikaj damy po łapach, a mury runą. Pogrzebią stary świat, wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany. To do twojej duszy jest, to do duszy. A mury runą, runą, runą. I pogrzebią stary świat, wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany po łambat. A mury runą, runą, runą. Alleluja! Szarabasa katara larara. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. Alleluja! To proklamacja! Zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. I pogrzebią stary świat. Zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. I pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat. Zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. Wyrwij murom zęby krat. Zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. Wyrwij murom zęby krat. Alleluja! Zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. Wyrwij murom zęby krat. Zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. I pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat. Zerwij kajdany po łambach, a mury runą, runą, runą. I pogrzebią stary świat. To jest twoja deklaracja do twojej duszy. Diabeł jest bezradny, jeśli tylko będziesz nad nim panował. Musisz to pokazać, że panujesz nad nim. Pokaż mu to. Pokaż mu, że nie interesuje cię to, co on ci proponuje. Pokaż to swoim umysłem, pokaż to swoim wyznaniem. To Jezus jest twoim Panem. Takiego masz Pana. Pamiętaj, kto jest twoim Panem. Dziś moja dusza czeka na ciebie i tylko tobie dziś zaufać chcę. Nikt oprócz ciebie pomóc mi nie może, nikt nie pocieszy mnie, tylko ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua. Pamiętasz to imię? Hej, Jeszua, tylko ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko ty masz moc.
Ciebie i tylko Tobie dziś zaufać chcę. Nikt oprócz Ciebie pomóc mi nie może. Nikt nie pocieszy mnie, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, zaufać chcę. Nikt oprócz Ciebie pomóc mi nie może. Nikt nie pocieszy mnie, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko Ty masz moc. Moja dusza czeka na Ciebie i tylko Tobie dziś zaufać chcę. Tylko Tobie, Jezus. Nikt oprócz Ciebie pomóc mi nie może. Nikt nie pocieszy mnie, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko Ty masz moc. Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, Rekoto Loreja, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko Ty masz moc. Mesjaszu, hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, ba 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 ba. Abadabadaj, hej, abadabadaj, hej. Zamknij oczy i daj się ponieść. Hej, abadabadaj, hej, abadabadaj, hej, abadabadaj, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, abadabadaj, hej, abadabadaj, hej, abadabadaj, tylko Ty masz moc. Hej, abadabadaj, hej, abadabadaj, hej, abadabadaj, tylko Ty masz moc. Jeszua, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, Jeszua, la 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 la. Lay, la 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 la
moc. Hej, prawdziwy Izraelita, aż tak nie bój się. Jezu, Jezu, tylko Ty masz moc. La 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 la. Hej, la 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 la, tylko Ty masz moc. Hej, jaba taba daj. Hej, jaba taba daj. Hej, jaba taba daj. Tylko Ty Halleluja. Masz moc. Hej, Jezu. Halleluja. Jeszua, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua. Chodź, Julitka, Ty jesteś gotowa, żeby przyjąć kolejne porcje wina. Tak Cię widzę. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, tylko Ty masz moc. Ruszy! Hej, Jeszua, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua, to modlitwa jest. Hej, jaba daba daj, hej, jaba daba daj, hej, jaba daba daj. Tylko Ty masz moc. Hej, jaba daba daj, hej, jaba daba daj, hej, jaba daba daj. Tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua, hej, Jeszua, hej, Jeszua. Tylko Ty masz moc. Hej, Jeszua. Umiejętność zmiany środowiska, atmosfery nie jest dana wybrańcom, ale każdemu człowiekowi na nowo narodzonemu, temu, który wierzy, każdy z Was ma tę samą moc, co Jezus i jest w stanie zmienić środowisko, w którym jest. Jest w stanie pomodlić się modlitwą przełamującą. Diabeł musi odejść, musi oddać teren, który ukradł. Ale kiedy stoimy pasywnie, kiedy tak naprawdę przyspawani jesteśmy do swoich toków myślowych, to sam Bóg nie może nam pomóc. Modlitwa. Jaba daba daj. Modlitwa, o której mówił Paweł. Jaba daba daj. To modlitwa człowieka do Boga. To nie jest coś ogólnego. To jest coś szczególnego. Jaką Ty masz modlitwę? Jaka jest Twoja modlitwa? Diabeł chce Ci zabrać indywidualną relację z Bogiem, zamienić ją na coś dziwnego. On na tym pracuje od tysięcy lat. Powiedz mu, gdzie jest jego miejsce. Ja przez całe życie będę to do Was mówił. Jest propozycja, Artura. Powiedz mu, gdzie jest jego miejsce. Powiedz mu to dziś. Jak mu to powiesz? Powiedz mu. No powiedz coś do diabła. Poszło. Bardzo dobrze. Tak. Bardzo łagodnie. Coś wam powiem. Muszę wam to powiedzieć, przepraszam. Artur? Muszę to zrobić. Duchy prorokom poddane są prorokom. Kiedyś siedziałem w więzieniu na zgniłej recydywie. I siedzieli tam ludzie za taką pewną aferę. Nieważne jaką, taką aferę. I tam było kilku polityków, do tego kilku, kurczę, posłów zamknęli. Jeden z nich trafił do naszej celi, bo ich izolowali od siebie. I z niego się śmieli tam chłopaki w celi.
To jeszcze zanim mieliśmy całą nawróconą celę. Ale jeden z nich, który był w innej celi, zadenuncjował na policję, czyli sprzedał, popularnie mówiąc, tego, który był w naszej celi. No i ci zabawni recydywiści mówili do niego: słuchaj, no w ogóle pojedź z nim, no. A on tak, ale jak mam z nim pojechać? No tak, no i tam mu powiedzieli, nie powtórzę teraz tego, bo tu są dzieci, też dzieci nas oglądają. Powiedzieli mu, jak ma z nim pojechać przez to okno, jak ma mu naubliżać. Tylko że to był typowy apropak. On nie używał takich zwrotów. I wiecie, co on powiedział przez te okno? Ja to do dziś pamiętam. On wywołał tamtego po nazwisku, no nie? I to będzie tak, tam panie Kowalski, czy już nie pamiętam, jak on tam, panie jakiś tam. I powiedział tak. Posyłam panu mojego członka w pańską odbytnicę. Ja to do dziś pamiętam, naubliżał mu przez okno. Ja mówię, Boże, ja się potem nawróciłem do Boga. Ja to pamiętam do dziś, wiecie? Ja mówię, no tamten nawet się nie czuł, że mu ktoś naubliżał. Rozumiecie? To było takie książkowe, takie encyklopedyczne, takie medyczne. Czasami jak chrześcijanin mówi coś do diabła, to mi się wydaje, że on mu cytuje encyklopedię. Przypominam sobie te rzeczy. A w diabła trzeba wjechać, rozumiesz, jak kombajn w zboże. On nie zrozumie inaczej, on nie zrozumie aluzji twoich. On jak nie zobaczy w tobie uzurpatora, takiego, jakiego widział w Jezusie, to on będzie stał przy tobie i szczał ci na buty. Rozumiesz to? To jest sprawa życia lub śmierci. Ja diabła ustawiłem w moim życiu. On się do mnie nie odzywa od dawna. Nie przychodzi do mojej głowy. Nie przychodzi do moich myśli, do moich emocji. On nie przychodzi do mnie. Zrób mu to, na co zasłużył. On na to zasłużył. Zasłużył na twój gniew, na twoją nienawiść. Na to zasłużył. On nie zasłużył na twoje miłosierdzie, bo Bóg mu nie okazał miłosierdzia. Rozumiesz? Bądź jak Bóg, nie okazuj diabłu miłosierdzia. Diabeł nie ma ofiary za swoje grzechy. Rozumiesz? Zrób to, jak należy. Zaśpiewaj szyderczą pieśń. Zaśpiewaj! Dalej! I nazywał się Lutnie i Bendy w rośnie te miał. Rządził, handlował, śpiewał i grał. Przeszła go myśl, by tak jak Jahwe na przodzie iść. Lecz nagle dostał w głęb góry dzwon. Rapapara, rapapara, miało frajer, pała stara. Rapapara, rapapara, miało frajer, pała stara. Potem leżał w czeluści dnie, po dzwonie z nieba kierując się. Zobaczył Jahwe, jak robi cud, tworząc człowieka na obraz swój. Rapapara, rapapara, diabeł frajer, pała stara. Mocniej! Rapapara, rapapara, diabeł frajer, stara spała. Twarz miał przepiękną, niczym we śnie, synem jutrzenki nazywał się. Lutnie i bęby w rośnięte miał, rządził, handlował, śpiewał i grał. Lecz dla pewnego przeszła go myśl, by tak jak Jahwe na wszędzie dziś. Prędkowie zruszył po święty trąb, lecz nagle dostał w łeb skóry dzwon. Rapapara, rapapara, diabeł frajer, stała stara. Rapapara, rapapara, diabeł frajer, stała stara. Czeluści dnie, po dzwonie z nieba kurując się. Zobaczył Jahwe, jak robi cud, tworząc człowieka na obraz swój. Rapapara, rapapara, dawaj! Diabeł frajer, pała stara. Rapapara, rapapara, to jest Boży słów! Diabeł frajer, pała stara. Płaszczą przepiękną, niczym we śnie, synem już
Jędrzenki nazywał się, ludnie i bęby wrośnięte miał. Rządził, handlował, śpiewał i grał, lecz dla pewnego przeszła go myśl, by tak jak Jakwe na przodzie iść. Prędko więc ruszył po święty dron, lecz nagle dostał płeb skóry dzwon. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Potem leżał w czeluści mnie, po dzwonie z nieba kurując się. Zobaczył Jakwe, jak robi cud, tworząc człowieka na obraz swój. Rapapara, rapapara, ja był frajer, z mała stara. Jesteś na obraz Boga. Rapapara, ja był frajer, mała stara. Twarz miał przepiękną niczym we śnie. Synem jutrzenki nazywał się, lutnie i bębny wrośnięte miał. Rządził, handlował, śpiewał i grał, lecz dnia pewnego przeszła go myśl, by tak jak Jakwe na przodzie iść. Prędko więc ruszył po święty dom, lecz nagle dostał chłop z góry dzwon. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Gdy potem leżał w czeluścinie, po dzwonie z nieba kurując się, zobaczył Jakwe, jak robi cud, tworząc człowieka na obraz swój. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Twarz miał przepiękną, niczym we śnie. Synem jutrzenki nazywał się, lutnie i bębny wrośnięte miał. Rządził, handlował, śpiewał i grał, lecz dnia pewnego przeszła go myśl, by tak jak Jakwe na przodzie iść. Ruszaj! Rękowiec ruszył po święty tron, jeszcze nie urodził! Lecz nagle dostał chłem z góry. Nie dzisiaj! Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. Gdy potem leżał w czeluści dnie, po dzwonie z nieba kurując się, ruszajcie! Zobaczył Jakwe, jak robi cud, tworząc człowieka na obraz swój. Rapapara, rapapara, ja był frajer, mała stara. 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 Nie pozwalaj mu mówić nic do swojego życia. Twoim Panem jest Jezus. Masz Ojca w niebie. Diabeł nie jest zagrożeniem. Tylko umieść go w odpowiednim miejscu. W odpowiednim miejscu.
Jego miejsce jest głęboko w czeluściach, a Twoje na tronie z Ojcem. He! Mój Jezus! Znam swoje kolana, jest! Przed obliczem święty Pan. Bardzo Cię potrzebuję. Potrzebuję Cię, Jezus. Wiarą sięga w głębie Twych rad. Tak bardzo pragnę, pragnę być u ludzi, Jezus. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć. Tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć. Ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć. Posągi Bogu w stronie. Jezus, wróć. Święty dużo, Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam Królu. Twoje łaski chwał u Twoich stóp, o Jezus, wróć. Twoja moc jest mi dana, Twoja moc. Ja władam w potędze Twym. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce mej. Tak bardzo pragnę, pragnę być ludzi. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu w stronie. Jezus, wróć, tym się tym duchu rząd. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam. Twej łasce trwam u Twoich stóp. O Jezus, wróć! Zginam swoje kolana przed obliczem świętym Twam. No pięknie, pięknie, pięknie! Bardzo Cię potrzebuję. Ja sięgam w głębie Twych rad. Tak bardzo pragnę, pragnę, pragnę byś wrócił. Pragnę Jezus, Ciebie spój. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć. Tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć. Ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć. Posągi Bogu w stronie. Jezus, wróć. Jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam. Twej łasce trwam u Twoich stóp. O Jezus, wróć! Twoja moc jest mi dana. Twoja moc jest mi dana. Ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce wej. Tak bardzo pragnę, pragnę Ci wrócić. Jezus mój, tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu w stronę. Jezus, wróć, święty Duchu, Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu w stronie. Jezus, wróć, w tym świętym duchu rząd. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam. Twej łasce trwam u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Twoja moc. Twoja moc jest mi dana, ja władam potędze Twej. Siła piekła upada, Ty ze mną wędrówce mej. On z Tobą jest. Tak bardzo pragnę, pragnę być wróci. Pragnę Jezus. Jezus mój, tak bardzo czekam na ten dzień.
bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu stąd. Jezus, wróć, w świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Bóg. Alleluja, Twe wzywam u Twoich stóp. Tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu strąć. Jezus, wróć, Ty świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. Teraz wzywam u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posługi Bogu stąd. Jezus, wróć, świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Bóg. Twe łaski trwam u Twoich stóp. O Jezus, wróć, Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu stron. Jezus, wróć, w świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Król. W Twej łasce trwam u Twoich stóp. O Jezus, wróć. Poproszę Martę i Tadzia tutaj naprzód, na scenę, chodźcie z tymi szafarami. Siakarala rabasy, jela raba jata katarana masy, katarabasy. Ho, Twoja moc jest mi dana. Tadziu, chodź. Ja władam w potręce swe. Tadeusz, chodź już owarek. Siła piekła upada, Ty ze mną będą chcę być. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus, wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu stąd. Jezus, wróć, w świętym duchu rząd. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. O Jezus, wróć! Jezus, wróć! Tak bardzo pragnę Cię. Jezus, wróć! Ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć! Posągi Bogu stąd. Jezus, wróć! W świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie Jezus, wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus, wróć, posągi Bogu stąd. Jezus, wróć, Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam, Królu. Twoje łaski trwam u Twoich stóp. O Jezus, wróć! Sama melodia i szufary. Thank you.
pada. Ty ze mną wędrów chcę być. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Jezus mój, tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus wróć, ja słucham i nie chcę. Jezus wróć, bo są mi wróć. Jezus wróć, Ty się Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Królu. Twe własne dwa u Twoich stóp. O Jezus wróć, Twoja moc jest mi dana. Ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada. Ty ze mną wędrówce mej. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Jezus ma być Twój. Tak bardzo czekam na ten dzień. Twoja moc jest mi dana. Ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada. Ty ze mną wędrówce być. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócić. Ojcze, my modlimy się, aby padała religia. Niech pada religia. Niech pada przyzwoita religia. Jezus wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus wróć, posągi Bogu wstąd. Jezus wróć, wróć święty duchu. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Królu. We własne dwa u Twoich stóp. O Jezus wróć, Jezus wróć. Jezus wróć, bo są i Bogów są. Jezus wróć, Twój święty Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Królu. Twej własny twar u Twoich stóp. O Jezus wróć, Twoja moc jest mi dana. Ja władam w potędze Twej. Siła piekła upada. Ty ze mną wędrówce mej. Tak bardzo pragnę, pragnę byś wrócił. Tak bardzo czekam na ten dzień. Jezus wróć, tak bardzo pragnę Cię. Jezus wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus wróć, posągi Bogu strąć. Jezus wróć, w Twym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Królu. W Twej łasce trwam, u Twoich stóp. O Jezus wróć, Jezus wróć. Tak bardzo pragnę Cię. Jezus wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus wróć, posągi Bogu wstrąć. Jezus wróć, w Twym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Królu. Twe własne trwam u Twoich stóp. O Jezus wróć, Jezus wróć. Jezus. Tak bardzo pragnę Cię. Jezus wróć, ja wzywam imię Twe. Jezus wróć, posągi Bogu stąd. Jezus wróć, w Twym świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg. Ciebie uwielbiam, Królu. Twe własne trwam u Twoich stóp. O Jezus. Wzywa imię.
świętym duchu rządź. Ty jesteś Pan, Ty jesteś Bóg, Ciebie uwielbiam Królu. W Twojej łasce trwam, to proste dotykanie, u Twoich stóp dotykanie. O Jezus, wróć. On powiedział, nad kim będzie wezwany Jego imię, ten będzie zbawiony. Pamiętam, że przez 3 lata kiedyś, na początku mojego chodzenia z Bogiem, codziennie, wielokrotnie wzywałem Jego imienia nad sobą. Uwierzyłem w to proste słowo. Wiedziałem, że kiedy mówię Jezus, to On staje obok mnie i mówi jestem. Wierzyłem w to. Z mojego życia odchodziły problemy za problemami. Wzywałem Jego imienia w wierze. Wzywa Jego imienia. On powiedział, nad kim będzie wezwane moje imię, ten będzie zbawiony. To proste dotykanie Pana. Proste. Dziecinne. Szabe, lere, lere, kenere, datira, syna, teres. Zamiast myśleć, wzywa Jego imienia. Hopaj, lety, kenere, triade, praise, kiedy Lord. El amen, no konolor, nersin. Jezus. Hopa, syna, le glory, ten, na padre, te, kiedy, lere, te, kiedy, lere, te, lere, te, safa, ten, na te, kiedy, lere, Jesus. Stoję tu, gdzie miejsce najświętsze, przez Jezusa krew mogę tu stać. Stoję tu, śpiewając i wielbiąc, wywyższając Jezus, Twój tron. Stoję tu, stoję tu, stoję tu, gdzie miejsce najświętsze, przez Jezusa krew mogę tu stać. Stoję tu, śpiewając i wielbiąc, wywyższając Jezus, Twój tron. Wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał, wołam święty, wołam święty. Wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał, wołam święty, wołam święty. Stoję tu, stoję tu, gdzie miejsce najświętsze, przez Jezusa krew mogę tu stać. Stoję tu, śpiewając i wielbiąc, wywyższając Jezus, Twój tron. Wznoszę ręce swe, wznoszę ręce swe, wielbiąc Króla chwał.
za krew mogę tu stać. Stoję tu śpiewając i wielbiąc, wywyższając Jezus Twój tron. Stoję tu, gdzie miejsce najświętsze. Przez Jezusa krew mogę tu stać. Stoję tu, śpiewając i wielbiąc, wywyższając Jezus Twój tron. Wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał, wołam święty, wołam święty, święty, święty. Wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał, wołam święty, wołam święty. Wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał, wołam święty. Szarabasa terego, wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał. Adonai, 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 Elohim, Adonai, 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 Elohim. Posiadał informacji. To tak jak w relacjach. Kiedy tylko wymieniamy komunikaty, to nie znaczy, że to jest relacja. Bo żeby była relacja, trzeba coś razem przeżyć. I tak samo jest z Bogiem. Postanów, że będziesz obcował ze swoim Bogiem. Że będziesz nawiązywał z Nim relacje. Że autentycznie Jezus będzie Twój. Że Ty po prostu będziesz Go znał. Ty będziesz Go znał. Będziesz znał Jego głos. Będziesz znał Jego zapach. Będziesz znał Jego dotyk. Będziesz odporny na okoliczności. Będziesz odporny na to, co mówią ludzie. Szato kotorobase tarabasa. Ila ramasa kolororobase. En makare de besito loro basake terabasanto loro bosso. Powiedz to tak, że to przeszyje teraz całą Twoją duszę. Jezus jest mój! Jezus jest mój! Znam mojego Boga. To On mnie wykupił z ręki diabła. On umiłował mnie miłością odwieczną. Wtedy, kiedy byłem jeszcze grzesznikiem, Jezus umarł za mnie. Jezus jest mój. Hej! Wznoszę ręce swe, wznoszę ręce swe. Wielbię Króla chwał, wołam święty, wołam święty. Bądź pewien swojego Boga, wznoszę ręce swe. Wielbię Króla.
chwał. Wołam święty, wołam święty. Wznosząc ręce swe, wielbiąc króla chwał. Wołam święty, wołam święty, święty, święty. Chwał, wołam święty, wołam
potęty swe, wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał, wołam święty, wołam święty, wznosząc ręce swe, wielbiąc Króla chwał, wołam święty. Wyjdzie do przodu każdy, kto w swojej duszy nie czuje połączenia z Bogiem. Wyjdź do przodu. Kto nie czuje połączenia z Bogiem, stańcie. Nieważne, ile jesteś nawrócony, to jest nieistotne. Nie czujesz połączenia swojej duszy z Twoim duchem. W innych językach o ludzi teraz. Podnieś ręce nad ludźmi i módl się o nich. Ojcze, ja w imieniu Jezusa ustanawiam w tej chwili duchową binarność. Ja mówię połączenie. Ja likwiduję w tej chwili w tych ludziach wszelki brak połączenia ducha i duszy. Ja mówię binarność. Binarność w imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Ja to uwalniam w nich. Ja to uwalniam w nich. Ja to uwalniam w nich. Przez imię Jezus. Ja to uwalniam w nich. Uwalniam to w tych ludzi. Uwalniam to w tych ludzi, uwalniam to w nich. Uwalniam to w nich, uwalniam to w nich. Przez imię Jezus, ja uwalniam to w nich. Przez imię Jezus, przez imię Jezus, przez imię Jezus, ja uwalniam to w nich. Przez imię Jezus, przez imię Jezus, przez imię Jezus, uwalniam to w nich. Przez imię Jezus, Ojcze, w imieniu Jezusa. My ogłaszamy teraz nad tymi ludźmi reakcję w duszy i świadomość głębokiego połączenia ich ducha i ich duszy. Ja ustanawiam otwarte kanały przez imię Jezus. Przez imię Jezus. Alleluja. Alleluja. Otwieramy nowy przedział w ich życiu teraz. Nowy przedział. Nowy przedział. W imieniu Jezusa. W imieniu Jezusa. Aleluja. Aleluja, Jesus. Módl się. Dziękuj Bogu za zjednoczenie Twojej duszy z Twoim duchem. Dziękuj Bogu za przepływ. Dziękuj Bogu za świeże doznania. Dziękuję Ci, Ojcze. Że moja dusza i mój duch są zjednoczone. Wielbiąc Króla chwał,
wołam święty. Halleluja. Wołam święty. Halleluja. Znosząc ręce swe, wielbiąc króla chwał. Wołam święty. Znosząc ręce swe, wielbiąc króla chwał, wołam święty. Ale chory sany do Jesus. Znosząc ręce swe, wielbiąc króla chwał, módl się. Wołam święty. I dziękuj za zjednoczenie Twojego ducha i Twojej duszy. Powiedz Bogu, że nie będziesz zaprzeczał temu, że On do Ciebie mówi. Powiedz Boże, już nie będę temu zaprzeczał. Słyszę Twój głos. Przeżywam Twoje serce. Alleluja. Hakura Price, mojego ducha. Płyną słowa wprost do mojej duszy. Rozumiem Cię, Ojcze. Alleluja. Rozumiem Cię, Ojcze. Alleluja. Wyznawaj. Wielbiąc króla chwał. Wołam święty. Święty, święty, święty. Znosząc ręce swe. Znosząc ręce swe. Wielbiąc króla chwał. Wielbiąc króla. Święty, święty, święty. Święty, święty. Święty, święty, święty. Święty, święty, święty. Święty, święty. Zaśpiewaj coś Bogu. Coś zaśpiewaj. Coś nowego. Znosząc ręce swe. Panie mój. Otwórz usta swoje. Wołam święty. Jak brak Ci polskiego, to masz języki. Wołam święty. Znosząc ręce swe. Śpiewaj, śpiewaj, śpiewaj. Wielbiąc króla chwał. Odważnie. Wołam święty. Jak byłeś dzieckiem, cały czas coś gadałeś pod nosem. Jak to było? No powiedz coś do Boga, powiedz coś. Kocham Ciebie, Panie mój, jesteś bardzo dobry Bóg. Kocham Ciebie, kocham. Kocham Ciebie, Panie mój, jesteś bardzo dobry Bóg. Kocham Ciebie, kocham. Bardzo kocham Cię, dobry Boże mój. Dniem i nocą, Panie, wzywam imię Twe. No śpiewaj mu. Bardzo kocham Cię. I jesteś dobry Bóg. Myślę wciąż o Tobie, Panie. Dniem i nocą, Jezu mój. Zawsze byłeś ze mną. Dzisiaj jesteś też. Jesteś moim mistrzem. Jesteś the best, Jezu mój. No mów coś. Coś w Tobie. W Tobie. Dałeś ręce mi, dałeś nogi też. Chodzę rękę i macham, jestem the best jak Ty. Jezu mój, kocham Cię. Dzień po dniu, noc po nocy. O Tobie marzę, Jezu mój. To jest w Tobie, to jest w Twoim duchu. Nie blokuj tego. Nie blokuj tego. Nie blokuj. Jezus powiedział, z obfitości serca mówią usta. To są fakty. Ale i ten świat, i religia założyły Ci blokady.
Jak łapiesz to, to powiedz: Boże, dziękuję, że to złapałem. To jest wszystko modlitwa. Domy małżeństwa w kościele. Halleluja. Jak jest świadomość, to tak. Ja nikogo nie będę wywoływał. Wychodzą ci, którzy wiedzą, że są świadomi. Świadomi małżeństwa, tak. Świadome małżeństwa. My też. Popatrzcie na siebie. Ojcze, ja dziękuję Ci, że te małżeństwa są obrazem przymierza, które zawarłeś z Kościołem. Amen. Że one są obrazem przymierza, które oblubienie zawarł z oblubienicą. Ojcze, ja modlę się, aby ta świadomość przenikała każde świadome małżeństwo w Kościele i w zespole. Ja modlę się, obraz przymierza. Ojcze, ja dziękuję Ci, żeś dla świadomych małżonków małżeństwo i służba sobie nigdy nie będą przeszkodą, aby szerzyć Twoje królestwo. Ojcze, ja modlę się, że małżonkowie wzajemnie się zasilają, inspirują, wypychają, pobudzają się do służby, są inspiracją dla siebie każdego dnia, że zarażają się miłością do Ciebie, zarażają się, że miłość do Ciebie emanuje i oddziaływuje w ich domach, w ich rodzinach. Ojcze, uwielbiam Ciebie. Ja modlę się teraz o świadomość i ciężar tego przymierza. Święty ciężar. Niech on przenika nasze umysły. Niech nas przenika, Ojcze. Przenika. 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 Uwielbiam Ciebie, Ojcze. Za świadomość. Za świadomość. I siłę przymierza. Siłę przymierza. Ja dziękuję Ci, Ojcze, że te małżeństwa będą obrazem dla tego świata, przymierza, które Ty zawiarłeś z Kościołem. Będą obrazem. Obrazem. Amen. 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 Siadajcie, przyjaciele.